Mama omwabo nyatichi igo tachieti agoakera esimi ere agotebia gose nachete. Tana kong'akera simi, na namba yaye natema konyerigia ase esimi yane ime, nkanyora teiyo pi, natagete komoakera amobori ng'a ng'ai bono rero aye gwachia otari gocha notokwane. Enamba yaye ngete mogaka nabwate, mogaka nabwate mpaka nonye na eyo nsinini, omoiseke oyo omwabo Nyatichi. Onsinini? Eh. Ng'o ng'o barenge nere? Onsinini gose barenge nere. Mpaka onsinini abwate esimi? Eh, onsinini obeire omonto omonene. Aba Nyasae one Abwate mpaka esimi. Wah! Aywo bono taratokonya. Eh onye igo onye bakare buya igo mbuya bare batara totaraigwa kende naende korwa magega igo mbuya bare. Aye okobokora okwo mbuya bare. Ntagete inche ntomenyeti chiacha abakobera amabere tobabekerane buya iga, ache abairire. Aye bono mburani ki Egento obwate? kware gokora, amabere rirorio noo amogakaire, na tichi bono tiga abere aa, naende tanya Mogaka tanya buna gokora. akogenda egasi ng'a agocha koirera naende amabere, mogaka ose nabangete nkonye onyore ebibarua biaye naganeiri asoke. Ah mogaka tokomoa amabere ewikendi abakobere iga naende airane. Okay. Gose amabere nonye inche tinkoira. Inche naye mbwanchete gotara. Yaya bono gose nokogenda igo kwaeria amabere oiyane gocha. Tara tara kwanza tarera niga nonyore onde bono naki orengereretie bono. Bono torochi ng'a bono gaki mogaka yaani sagini, eki na egento bono ogotaka nano goakwana mono iguu inse korigereria bono omanyete emiaka yago yarakire. Noganeirie orete omonto isiko iga igo ogosibia nonye na echianga. Ogokora nonya nkiang'u, naye ntagete origererie ebinto biria bia tata omino, oichorie ase ribaga rinde riatebetu ng'aa onye mobwate oyo morafirie ororo airane ororo akore egasi, egere ogende gose noichorie, gose noirwe, obe ribaga buna bono iso rende yarenge, osoe ororo naye okore egasi. Lakini tokogenda gokora egasi onye torandetere mosubati isiko igaa. Bono Yaya naki o- omanyete amang'ana ya omosubati gose amang'ana ya enywomo na egento tokoira ng'ora ng'ora, chingaki chigoika gokonyora omonto omoronge mbosa nkoretere omonto ogocha kobwatia omotusi kare. Omanyete nobwate onde naende orande agotebi naende akoerese inche nyoko. Yaya, Naki naki ngo kiagera nasiboka ng'a tiga ngote ekiagera nachire kobanya onde naki mama eh, omogeni ngocha are rero weekend ache gotokwania, mama eh, omogeni naro akare akwane nonye nere nonye na esimi. Omanyete siku hizi ntori kona kobisa bisa. Omogeni togomoganyora, lakini bono egento Chirari. narengerereti, omogeni aye tokoganyora. Chirari. Bono ase amang'ana ya egasi ya tata. Kemunto egento kende otamanyeti neki, manya omogambi naruete aa, onye onde taiyo ogotebirie, omogambi nachete aa, okoba amang'ana ao, amang'ana aichoire aichoire aichoire, akomosumbua. Chionyo igoro yao, onye tori gochenchi kemonto, onye tori gochenchi, inche nkogosiema nde iga, monto otari gocha oigwere abaibori baye, agocha ochandeka. Ng'aki bono okona gontenena iga okona ninche mama omino inche Marisela, kemonto tenena igaa, naye ngasaine gotebia iga, kemonto. He, otarochi buya? Nyumba kumi ngwesoananie ere ase amang'ana ao. Genda noboenenu, korora ore. Kemunto, ng'aki ero aa? Kemunto ki? Nagotebia ng'a ntigane, bono inteti kong'una amang'ana ao, kwansa inwe ninwe amo morete amang'ana. Inche nanye gocha nkorigia, nagotebia ng'a ntete omosacha, ntigane, nonyigwete? Ngikwari. Kemunto, ngotigane bono ng'aki ngogotigana? Ntwatebani nkomerana ntore igaa? Naki nagotebia ng'a ntigane. Ninki ekebe? Kemunto ninki ekebe? Obongo bwane bono nyigwete bokogenda iiga bokogenda naende bikaenda boirana buna boko riria otagete ng'a ngocha ngokora bore ase akorende boirana bwachaka buya, onyigwete? Bokoenda iga, naende boirana. Bwaenda bwaenda iga bwairana naende bwakora esako naende bwairana kemunto bono nki ekio okoeresa? Tinteti mang'ana ago. Totigeti mang'ana ane? Naki bono ngomokwanera gaki? Yaya, omanyete monto toko tokwanga monto, nabo oranyore notigarete eria ensinini otigarete, nabo okomotegerera, oyo nki abwate. Neri yaani, neri omoyo okwete. Eh. Mm. Eh, okay. Obwakire. Mbuya mono tata omwana one. Mbuyande, natara gocha iga, twabwate amang'ana tware gokwana nere, bono nakure na gochia ngosoka natagete, gwasokire igo mbuya, natebiwa konye norwarete. Ee malaria aramenyeire yandire ang'e chiwiki isato iga, lakini nyigwete bono ngonya koboka ande. Igo nari buya. Ee Nyabeta, ndoche omogeni acha minto ankware komoroseria kende gaki tasoka monwe mwomo. Ya mama, kango nabo nare nkobera ase nare nare ngoika ngoeta nare, narora tiga torakwana, manya kogenda ase nare ngochia, tinyorwa. Ee bono. Igo nkwabwate esuguri ase? Ase nare nabwate nare nkoraika, inche korora ebinto bire oo. Ee bono mbuya mono. Mogotigara buya? Ee genda esabari endabu. Tigara buya. Ee mbuya mono tata. Ee. Nyabeta. Ee mama. Yaani okorenta omogeni otari gochia nonya nonya mbare riendete iga nainche ng'a isagara iga to- toroserie omanyete omogeni na ebisio ase omochie. Neri omanyete mama eta, toroche riria are na are bwango, ase naro are koenda. Ee. Omanyete omogeni ere gachire omochie, omogeni nabo egotakerwa omogeni omanyete nere omogeni nyabiagoro nere okogera nonya nkeria kiarenge ase kiarenge ororo kiarentwa kiariegwa abanto bagoka basasoka, egere yaba buya omanyete omogeni na ebisio. Bono neri enge bwango inche kango tomaeti inche abageni bago baka mbaroserie endagera. Alafu ngoigwenda bororo gaki, ngoigwenda bororo. Omong'ina one nyamaito. Inche bono omanyete na emiaka ng'o nakominyoka ere. Bono naro nakoboria naki naki bono tokoba. Ndagete ngotebie omanye iga, ekero omong'ina one oria osirete ng'ina boiyani, achiete koba kobera omosigo oboiyani. Roche buna gwasoka korwa nyomba iga, kwamanya gochia, ere bono asogete akaminyoka gochia gesona. Igo nkemineti. Otagotiga ngotebie, matuko make igo, naye tindi koriiii bitunguo, oh tindi koria nyama, ting'ueti esuguma entiokere, ebinto ebi ebibe ebibe ebinto bigotioka tioka. Tiga ngotebie, yaani edalili eye narorire bono mambia emambia eye. Neri ogosaba kwane nare gosaba Nyasae ng'a amaene otako otakong'u obosiani na inche ndorekane koba omosacha. Yaya omogaka inde omoyo onsarekere bosa igo mbuyande. Tiga ngotebie, bono tiga nkwe bono ntegerere, omong'ina one nyamoita, mosigo ore. Ntwabangete boigo tata ontebie igo omoebi. Mosigo ore aye bono toigweti mosigo ore? Ntwabangete boigo. Tari ng'a ntwabangete boigo. Amasabo aria konya ng'ore gosaba Nyasae gaki Nyasae ore igoro, na inche otare kondorekanera mbe omogaka nsikwe ekenyoro. Natagete gochia gofuatilia, lakini naroche ere buya, ebe buya. Roche mogaka nkoenda arenge achie koi achie koinquire about egasi eywo yaye, aragenda, gagofaulu, roche bono ochakire kogenda egasi, agochaka kogenda egasi, omoe nonye na omotienyi oyomo. Erinde, roche chigasi gasi echi ngokora isiko aa, nachi chigochio chikorosia ebesa, twakora ki? Yas ya twaragerera. Bono omogaka riria agokora gose na omotienyi oyomo gagoakanwa, ebesa eywo nabo agokoa nke, egenderere koba maintained. Erinde inche ng'etome, ng'ende, ekiagera eri ne process. Ntokorika omoriko tata omwana one, bono obugete ng'a naye ogocha kobera isiko iga akaoche okore chigasi echio orisia chiombe mogondo nki ang'o, Naki eki natebe. egobidi bono torigie omonto torike. Naki eki natebera naki, netaba nonya omonto bwokorika, chiombe nabo ogochia chinsiaga. Eeh bono nare maino. Obogasi ebinto ebi ngokora iga biarosia chibesa. Mogaka ebesa eyio nabo agokoa, yaranie obogima bwaye. Eya mogaka ne baba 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 baba, eya mogaka nema. Yaya mogaka nabo nkomokwanera, mogaka na omwana, nabo togokwana toigwane. Onye opete tiriria oroche akaria akang'aina nkoreta are enyama tareta. Takoete? Eh, imba neyanga angorerete, yoka. Ee, bono oroche nagenda rende egasi naende ache akorete eyanga ende, akogorere na obosie igaa oragere Abarende esukari. sagini, tata omwana one, rengereria, tiga ng'ende ekeombe. Chinsa chianyorire, lakini rende tindi gocha koirora naende mang'ana aya kabere ng'a noganeiri obe pipo. Igo inche nkorenga na naye timbwate egancho kona nigo bono iga nkorangerigwa baba, nasmile naigwa buya kei. Naki nakoeresa nagotebia naki toganyora. Chingaki ngokonyora chire tata. Kwanza mwarose ki? Omochere, obokima nyigwete bwarugwa mwateba mokari koria mochere, timanyeti ng'a gose omochere ng'o nkorerete nyomba gose ne chingoko. Yaya omochere nabo tokoria lakini tari kera chinsa. Bono bono noro Bono buna mokorari. naonchokananire iga ati omochere gose ogosoka naende kegima. Rigibu ng'ai ochi gochia. Bono tindi koratonda ntaete morarie omochere oria orare korwa egunia. Bono gose mbono togesete ebituma tware koraria. Inki? Aye omochere ase oyio nyatichi negasi ya nyatichi.